Kalekale kunali mkulu wa special branch ya polisi Sweetman Kumwenda. Kamuzu anamutuma ku Zambia kukapotsutsa. Anamutumanso ku Tanzania kukasaka chipembere. 1975 anagwidwa komanso kuphedwa ndi MCP. Akuluakulu, lero tikamaona kamajekete akutumidwa ndi MCP kumasaka anthu sizachilendo. Analipo Sweetman Kumwenda, atamaliza kumuyuza anamutaya ngati kondomu. 1962 Gilbert Pondeponde anachenjeza Malawi, musatenge mphamvu kupereka kwa Kamuzu, mudzalira patsogolo. Atayankhula mawu amenewa anatuluka MCP nkuyambitsa Mbadwa Party. 25 December 1963 anaphedwa, nyumba yake inaotchedwa, masapota anazunzidwa, ambiri anathawira ku Zambia. Leronso anthu akuchenjezedwa, musatenge mphamvu zambiri kumpatsa chakwera, ena sakumva. Pondeponde ataphedwa 1963, ambiri amene amatsutsa anaphedwanso. Mwachitsanzo, Albert Mwalo ndi Sweetman Kumwenda anapha nawo Pondeponde. 12 years later onsewo anaphedwanso ngati agalu. Dzanadzana lomweli DPP inali ndi convention. Peter Mukito amusankha kukhala secretary general. Norman Chisale youth director. Patangotha 2 hours Megi italengeza chakwera uza ACB itsegule milandu kwa anthu amenewa. Kodi nthawi yonseyi anali kuti amadikira convention? 17 May 1983 kunali zokambirana ku parliament. Aphungu amafuna kukhazikitsa udindo wa prime minister. Ma MP folo Gadama, Chiwanga, Sangala ndi Matenji amatsutsa. Pioneer motsogozedwa ndi Tembo anakwiya ndi kwamanga. Anawaphera kulimbi pogwiritsa ntchito mahamala. Mitembo inayikidwa mgalimoto anapita ku Thambani kunamizira ngozi. Agogo akamafotokoza nkhani imeneyi anthu ambiri samvetsa. Koma lero 2024 taziona tokha ndi maso athu. Ngozi kuchitika 10 koloko mmawa, aboma osatekeseka mpaka 24 hours, asalo silima kulibe. That is MCP. Inu Otto Nchirwa anali president oyamba wa MCP. Anamusira Kamuzu ndikugwirizana kuti iyeyo adzakhala chiwiri. Plani imeneyi sinatheke. Anagwirizana bwinobwino 1960 kunena kuti asiye Kamuzu ndi kusira udindo umene wa president, iwo adzatisankha kukhala vice. Kamuzu anakakamira. Otto Nchirwa anathamangisidwa, kumangidwa komanso kuphedwa. Taona posachita pompa achitanso chimodzimodzi ndi Chilima. Zangosiyana kuti Saulo Chilima amukonza in a modern way. MCP ndi chipani choyipa. Kalekale kungotchula zina Kamuzu kunali mlandu. Mukapita ku Blantyre, Stella Maris kunali kampu ya Pioneer. Malo amenaja MCP inali damulang'ona. Ma thousand ndi ma thousand anthu anadyedwa ndi zirombo. Timaona masiku ano Jezebel akafuna kumangotsutsa boma amatumiza polisi usiku kapena mbanda kucha. Nthawi imeneyo akafuna kudyetsera ng'ona amachita chimodzimodzi. Amangwira munthu kunzuzu kumpisa ku Blantyre. Akatero amamponyera kung'ona achibale osadziwa. 1993 Army ya Malawi inapita komweko ndi kuphwasula damu limeneli. That was Operation Bwezani. Ng'ona zambiri za Malawi Congress Party zinafa, zina zinathawira mu mtsinje wa Naperi. Malo amenaja ku Stella Maris kunali base ya Malawi Young Pioneer, kumene kuja ndikumene kunafera anthu ambiri. Munthu wina aliyense kungotukwa na Kamuzu kapena kupezeka chikutiro cha Animal Farm, kapezeka nacho kuchitipa, kandi kumangoshi, kandi kusanje, kandi kuchikwawa, kandi kumulanje, kandi kumangoshi, kandi kudowa. Amakuchotsa kumeneko, kuchotsa kunzuzu, kandi kudowa, kukasungu,
ku Mangochi ndikubwesa ku Blantyre ku St Mary's. Kumeneko amakumanga nyakula manja ndi miyendo, akatero amakuponya pa damu limenelo panali ng'ona zambiri kungokuponya umakhala kuwathira pompo. 1993 Army ya Malawi inapita kumeneko ndikuphwasula damu. Tinamvapo za Operation Bwezani inachitika mu December 1993. Ng'ona zambiri za Malawi Congress Party zinafika pamenepa, zina zinathawira mu Napeli River. Asamu Mpasu anali ngoni, analemba buku Nobody's Friend. Mmenemo munali nkhani ya president amene anaphedwa. Kamuzu atawerenga anakwiya, anamanga 2 years detention without trial. Komatu yeyu mbuku limeneli sanatchwe Kamuzu, but this dictator was a coward. Zimene akupanga Chakwera ndi zimene samapanga Kamuzu. Lero social media ikangodzudzula kapena kutchula Chakwera, MCP imaopa. Norman Chisale asakhosomole, Mukito asakhale Secretary General. Nthawi yomweyo Achakwera amatsegula mimba kuthula mpedzedze nkukatsegula milandu yabodza. President ameneyu amatiuza kuti ngati Amalawi tikhuluke nkhanza za Malawi Congress Party. Tikhuluka bwanji mitembo ya chibale sikuoneka? Kodi atuta chisiza mtembo wake uli kuti? Ameneyu anali Minister of Homeland Security, bodyguard wa Kamuzu, Secretary General wa MCP, and moreover freedom fighter amene atesa chitaganya. Anamupha 1967, atamupha mtembo wake sunaoneke. MCP amatinamiza kuti anamuyika ku Zomba prison, koma tikapita kumeneko nthumbira yake kulibe. Midzimu ena amalephera kudula makhadi, anasanduka ndiwo zang'ona. Tinamvapo kunena kuti azibambo ambiri amagona kumanda ku nkhalango akalephera kupereka khadi. Sikuti amaopa pioneer, koma amaopa kuponyedwa kung'ona. Lazarus Chakwera akamapepesa pogwisa ntchito kamwe yabodza ndi kosakwanira. Abale athu anadyedwa ndi ng'ona ku St Mary's, osati mwangozi, koma MCP imachita dala. Kukhuluka palibe, MCP sitingayikhulukire. And moreover sakusintha. Kalekale MCP imagwira anthu ndi usiku ndimaponya ng'ona. Leronso Jezebel akumagwira otsutsa boma banda kucha usiku ndikumazunza, kumugwira munthu ku Blantyre kumpirisa ku Lilongwe, kumugwira munthu ku Zuzu kumpirisa ku Lilongwe. Kodi MCP idzasintha? The party of darkness, the party of Beelzebul, the party of evil ndi MCP. Political witch hunt, selective justice, komanso nkhanza.